Mo actually, emne to siniya. Actually, oro yago rapjak manwi tamo hin bono. Bo jotono nukha. Mo yago rapjak kaisa buchulwi gwnang. Borok o statue no borok no toba subaina naimani. Ang abono sana muchungo tini haino hai chini sir bo saka. Belai kha khamani sika singsa norok nahai naidi. O statue wngkha bele ko naidi omo bai swnamjak. O statue wngkha bele chini traditional chini Tiprasani culture. Aro kunu phano jara je o hingsa khlai tongnai ang bono sana muchungo. Aro na hindi CPIM swijak, na di Congress swijak, na IPFT swijak, na BJP swijak, na Tipra Motha swijak. Aro to actually obo Tiprasa. Bono sokha mane Tiprasani mwkhang sokma hai ang ma nangjak kha, belai kha khamkha. Chwng ang moni bagwi belai kok kwcharo jara o samung khlai tongnai chwng norokno tao phano hamjago. Phainai Maharaj ni sal, achaima salni 19 tarikni sikang norok phaidi, norok phai nakar san phaidi, chwng norokno bo nango, norokno chwng hamjago. Please, norok phai nakar sankha khe belai hamnai hinwi ang kha khlaio. Jodio nakar sanyawi jodi norok manjak kha hingkha khai, norok bagwi kerongni je raida tongmani, a jagao chwng norokno tisanani bagwi chwng bebosta khainai. Belai khe kha khamani kok. Tani khe nirok jotono uago nuk tongo, ang media ni bisingtwi joto Tiprasa lukurokno koboknani muchungo. Omo hai je samung hamya tangnaino chwng jotono selengnani nangnai, ninda khaini nangnai, tani khe omo kaisa chini tradition, chini culture, chini sinimung. Omo bai se chini sinijagwi tongo, chini mwkhang chwngwi tongo. Kintu chwng sai mankha, kisu kisu borok rok tabuk phano party no torjagwi, dopha no torjakyawi chini tradition no porjonto borok molnani nai, hamya khainani nai. Chwng chini omo kham wngkha kaisa chini tradition, chini culture. Chwng agi rogo kham tanglaiwi, mwsalaiwi, tongthoklaiwi phaimani je kaisa sinimung chini dophani. O sinimungno narwknani bagwi thik ase chwng manikha agi lai thangnai sorkar a jagao khairwkha. Chwng teibo position kaham o bono jotoni sai nukjak hwnmani jagao twi phaiwi o jaga swnamwi tabuk naithok replace khaiwi. Kintu baksa politically omno chajakya wngkhna. Hingke politically chajakya wngwi party no torjagwi tini o jaga romani no chajakya wngkhna ba baksa nawi phano chwng bai chwngno walai rwnani bagwi wngkhna. Hingke chwng omo hai samung tangya, omo hai samung hamya tangnai no chwng selengnani nango, ninda khlaio. Omo hai wngkhna jate next time o tanglang thwng, chini bising chwng chini culture, chini tradition no chwng borom rwlainani, swrwngnani nang thwng, swrwngnani, swrwnglainani nangnai. Chini o tradition bai chwng chini mwkhangno teibo kuchuk karwlainai, omo se chwng ma uansuknai. Tini chwng omono kwtal khe ang message rwnani muchungo, future o jate omo hai tei tangna. Chwng omono chesta khainai tei waisa revive khainani bagwi, swnamnani bagwi, omono maintain khai jema nailainai. Jodi maintain khai maya hinkha hinkhe chwng kwtal khe phano khai phinai. Chini sotru jeswk phano bangthwng, chwng chini dophani bagwi, chini dophani sinimung no chwng teibo kuchuk karwnai, chini Maharajani uansukmung, omo chini Maharajani uansukmungno chwng implement khaiwi no thangnai, khaiwi no thangnai, tangwi thangnai. Omo chini gosejak, chwng goselaijak. Jotono hambai.